bo amchaini oro kuthum bai kya biang biang ni जोंथ' दिनारा चिनाव खुमलंग आमचायनो तीनो जों दिनारा हठात खालायनायान परं जों दिनारा हठात खालायनाय चिनावा जों दिनै रेलि खालायाव अबंखाय हामबाय माने बबा ग्रान्डे सुप्रीम कोर्ट केस खालाय माने हायके बीजेपी रक चेन खुबै चेनै सुप्रीम कोर्ट जे हार माने ओइ ताबो जे इलेक्शन खालायै विलेज कमिटी इलेक्शन जजमेंट मा खायनाय बोसोरां फेब्रुवारि ने 25 तारिखआवनो इलेक्शन विलेज कमिटी इलेक्शन मा खालायसिनाय हनै सुप्रीम कोर्ट राय रिमान्ड दैया जोंनि जों बेलायखि तंथंगै खा बेलायखि हामजों लायै जत बिसिनि मनिटरिंग बडी तंनाय रक आबो जे गवर्नमेंट हाय ब्लक रग বিভিন্ন डिमांड जायगा पंचायत सेक्रेटारि बाय छाक नांजा खुब नांजा माने अबन बागै ताबो विलेज कमिटी इलेक्शन खांखाय जब तबर जों नाय जतै सामुं खालायमानाय विलेज कमिटी खालायखांगोन चिनि दफाने हायगे जों प्रत्येकटा एरिया ने चिनि प्रत्येकटा बिसिवा जों सामुं नाय जमते खालायमानाय अबन बागैनो जों दिनै बेलायखि खा तंथगोन जोंनि जों हामबाय रेलि खालायथां सुप्रीम कोर्ट नि जे ऑर्डर कोकमानि यागुलो विलेज कमिटी इलेक्शन बाय टीटीएडीसी नि जे इलेक्शन वाइ साबायनो एक लगे ना मा खायनाय हनै जे सुप्रीम कोर्ट जे साख्लायमानि यागुलो आबनो तुइ के नरक एक लगे खाय जामानो नरक बाहाय तिया दतं जोंथ' जोंनि डिमांड से इलेक्शन खायनायनि बागै जों अनेक दिन जाबत विलेज कमिटी इलेक्शन खायनायनि आबाद जों साइट माने पियाबा ताबक जों सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर रेखा जे विलेज कमिटी ताई जे एडीसी इलेक्शन एकई संगे खायनायनि बागैनो जोंनो जे माने टिफ्रामो थानायनि चिनाबो कोनो प्रब्लेम करे चिना हाई कमांड बोबाग्रा जोंनो खाना मीटिंग रंजा खाना डिसाइड खायनाय अबन बागैनो जों विलेज कमिटी हायगे एडीसी इलेक्शन जे सकबेने खायनायनि इंतन अबन बागैनो जों राज्य सरकार है इलेक्शन कमिशन जो विलेज कमिटी इलेक्शन खायनानै ताई एडीसी इलेक्शन खायनानै बागै टिफ्रामो थानबागै कोनो आपत्ति दंगलक नै खाखै बीसी इलेक्शन खायनानै सुप्रीम कोर्ट केस खालायनानै लोगोनो खाबाय खुबाय हामबाय सुप्रीम कोर्ट केस खालायनानै बिदिनो लोगोनो खाबाय खुबाय हामबाय एडीसी इलेक्शन कपाय माने लोगोनो खाबाय खुबाय हामबाय बीसी इलेक्शन को सुप्रीम कोर्ट कपाय माने लोगोनो खाबाय खुबाय हामबाय Diploma long live.
Bulagra long live. Bulagra কাজ করা করতে রান্না পুষা খাই নাই বিজেপির রান্না পুষা খাই নাই বিজেপির রান্না পুষা খাই নাই আমি পেডি সিলেকশন বিজেপির কাজ করা করতে বিজেপির লাল পুষা খাই বিজেপির সিংরা পুষা খাই বিজেপির রক্ত মান্না বিজেপি হাই হাই রাজ্য সরকার হাই হাই বিজেপির কাল সাপড়া ভূত রই এদিকে হাম করে নেয়া বিজেপির কাল সাপড়া ভূত রই কফানি কাম নেয়া বিজেপির কাল সাপড়া ভূত রই কফানি বাগাই কাম নেয়া বিজেপির কাল সাপড়া ভূত রই এদিকে দখল খয়না রগলা এদিকে দখল খয়না সবার কথা চলি নাই সবার কথা চলি নাই আগলে যে ভিলেজ কমিটি আইডি ইলেকশন বিজেপির কাল সাপড়া ভূত রই আগলে ভিলেজ কমিটিতে আইডি ইলেকশন বিজেপির কাল সাপড়া ভূত রই বিজেপির লাল পুষা খাই নাই বিজেপির লাল পুষা খাই নাই ভাই সবার চলি নাই আগলে বিজেপির কাল সাপড়া ভূত রই বিজেপির কাল সাপড়া ভূত রই বিজেপি গভর্নমেন্ট হাই হাই বিজেপি গভর্নমেন্ট হাই হাই বিজেপির লাল পুষা খাই নাই আগলে ইলেকশন বিজেপির লাল পুষা খাই নাই আগলে ইলেকশন বিজেপির টপ আলিশা রহমান নাই আগলে বিজেপি নে কংগ্রেস ও বিজেপি রংলে টপ আলিশা রহমান নাই ও টপ কপ্লান খাই নাই কপ্লান খাই সাই মিয়া জান কপ্লান রহমান টপ কপ্লান রহমান আগলে ইলেকশন বিজেপির টপ কপ্লান রহমান সাই মিয়া জান টপ কপ্লান রহমান Bulagra long left. Bulagra long left. Bulagra long left. Diplomata long left. Bizi eleksiyonu bana Maharashtra প্রদর্শিত গ্যাস রোহিত প্রাইমার মানে মহারাষ্ট্র খাওয়াই ঘুমাই হাবাই বিজি ইলেকশন গ্যাস রোহিত প্রাইমার মানে Bulagra খাওয়াই ঘুমাই হাবাই Bulagra হামবাই Bulagra Bulagra আগলা ইলেকশন বিজেপির টক্সিক প্ল্যান রহমান আগলা ইলেকশন Bulagra লিখতে পাবো থাকতে পাই অংশ না আগলা বিজেপি এডিসি ইলেকশন বিজেপি পাবো থাকতে পাই অংশ না বিজেপির অনেক কাল সাপড়া পুত্র বিজেপির অনেক কাল সাপড়া পুত্র আগলা ইলেকশন বিজেপির অনেক টক্সিক আলিশা প্ল্যান রহমান ইলেকশন Bulagra জয়তন্ত্রী প্রমোদ খাই নাই Bulagra আয়োগ লোকাল Bulagra আয়োগ লোকাল আগলা ইলেকশন বিজেপির টক্সিক প্ল্যান রহমান আগলা ইলেকশন বিজেপির আলিশা টক্সিক প্ল্যান রহমান সাইলে আজাদ মিলান টক্সিক প্ল্যান রহমান প্ল্যান রহমান বিজেপির অনেক কাল সাপড়া ভূত রই বিজেপির অনেক কাল সাপড়া ভূত রই Bulagra সবাই তোমাকে দেখতে প্রমাণ করলে খাওয়াই ঘুমাই হামাই হামবাই Bulagra হামবাই Bulagra হামবাই Bulagra খাওয়াই আগলা ইলেকশন বিজেপির অনেক কাল সাপড়া ভূত রই ভিলেজ কমিটিতে আইডি ছিল বিজেপির অনেক কাল সাপড়া ভূত রই বিজেপির অনেক কাল সাপড়া ভূত রই আগলা ইলেকশন বিজেপির Mr. Ranjit Kumar, you take
your instructions, file a comprehensive affidavit I'll do apprised of this development, I'll do that. and then give us a specific time frame within which you can hold the election I'll do and complete the delimitation With 2 exercise. weeks, Milord, I will give a proper affidavit. Because this is spread into 3 affidavits, not in one. Somehow I missed to see it also. I'm sorry about that. Okay. They have, Your Lordship will recollect that in July 22 and then again in July 24, they had given the undertakings to the High Court. They will complete the process. Now, I don't want them to have the 4th excuse that there is some district council which is coming up. That cannot be a reason for not having conducted this for 5 years. They have their committees which are running it now. Each time it can't be that there's some new obstacle that is coming up. Where is their ground taken that they were not able to hold because of those new councils? That is in their, if your Lordship sees the first main affidavit at para 25, Just give us which date it would be. it is dated 5th January 26. And how much, what was their undertaking in respect of delimitation exercise? Delimitation was not an undertaking because the delimitation issue was raised now belatedly. And even Before for us only. Yes, and even for delimitation, there's a 3-judge decision of your Lordship in Suresh Mahajan, which says that when this was dealing with Madhya Pradesh, but saying that when you're dealing with elections, this should not detain you. Para 11 of this judgment. Now from 21 onwards, repeated petitions have been filed for these 587 village committees. Tentative schedules were solicited and given. If your Lordship sees page 109, 108 and 109 of the main writ petition paper book, the High Court notes its order of 13 July 2022, which is what this is a part of, and it starts at page 102. I'm just taking your Lordship immediately to the relevant part because compliance was sought. And an affidavit had been filed, bottom of page 107, top of 108. Yes. Yes, my Lordship Manmohan Ali. Yes. Main writ petition paper book, page 108. Yes. This is taken from their affidavit. Full table is laid out. As long ago in July 2022. At that time, there's no problem of delimitation, etc. They say they need 137 days from then to finalize the roles, etc. Roles have been finalized today. So that is not a reason for any further detention. Para 7. Mm-hmm. No, tell us one. Yes. Now the TT, DC elections have to be held because their term has also come to an end in April. Yes. So why can't the village as well as the Correct. district be held simultaneously? Lordship. The only question is with reference to that. There No, may why be can't other. both be held simultaneously? Yes. Simultaneous for cost cutting, I think, would be fair. April. But the only problem is that for conducting that, now we are pushing the envelope once again for the district committee because that will fall vacant only after 2 or 3 months. No, April. Today we are in February. Anyway, today even if a notification is issued, it will take some time. It will take some time. So April, I think, Mr. Vijay, take instructions. I will and take vote simultaneously. Lordship, Yes, maybe just Lordship, 2 weeks Lordship. time. Yes. I'm requesting for If your Lordship can record that. No. Let him take instructions. Yes, Lord. I think No, but save time, cost, and Yes, everything. no, I'll come back to your Lordship, Lord. Yes. Come back to your Lordship. All Give me 2 weeks time only to file this affidavit. Lordship may keep it just immediately after Holy reopening, my Lord. We are opening on the 9th of March. Any day. But what about the judgment which has been cited that Yes. delimitation exercise cannot defer the holding of election? What do you say on that? And then your Lordship Mr. will. Kumar, now you are going to have elections in April with regard to the tribal Lord, the district committee. district council So if the district council and the village panchayat is what for the village committee is what your Lordships are putting to no, me. for the district committee, you are willing to go ahead with the election in April. Yes, Lord, that is. So therefore the electoral rolls are Yes, so this cannot be a ground. the electoral roll preparation is not in my hand. No, but the electoral roll is final. There's no dispute on that. Can it be done by There April? is some
They're placed on Milord, because this has been withdrawn now, Milord. Yes. So therefore the problem is now. So therefore, Milord, I need to take instructions on that. So even assuming what you have pointed out from the judgment, Yes. this is a 2022 Judgment, Milord. So thereafter, Milord, And now we are in 2026. We hope and So trust which this is the top apex body in this hierarchy? ADC. the council, Milord, Yes. which is under the 6th schedule of the Constitution. So district That council is council. under the 6th schedule of the Constitution. That's right. And Milord, thereafter there are Under this, there would be village committee. yes. So there are Milord 1979 rules. And election to the members of this council, Yes. TTADC, Yes. is from those representing the village committees or independent? No. Correct. So therefore, Milord, Both just- then simultaneously both can be held. so therefore, your Lordship may give me 2 weeks' time. I'll take proper instructions, Milord, file a proper affidavit, as your Lordship put it to me, Milord. Because it, Have it on the 9th of March when the court reopens, or the 10th March, whichever is convenient. There's no problem, Milord. I have a suggestion that it should be this side of the vacation because 18th April is when that district council comes to an end. So you have to have the new body in place by then, which is why if it's pushed into the middle of March, after which you have to notify, have the elections, and then it goes well. let us have it in the last week of It's 6 weeks, Milord, from Milord 9th of March to 18th of April. So No, therefore, but Why That is cut it too fine? No. Why not have it in the last week of I February? think, Milord, somebody else will appear there, Milord. I have some difficulty, Milord. I'm so sorry to say this. पहिला चिनी बुबाग्रानो ब्लाइ के हामबाय चिनी दिप्रासा दफानि बागै कामी आमचाइनि थेके सुरु खाइ हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जरा चबा खाइमेनि बागै बनि बागै बुबाग्रानो ब्लाइ के हाजार बार पाइप्लेया हामजांमा ते खुलमाया फर ते हामया फर दिनि चिं किला आमचाइयो सारै जराव चिं काइसा हामबाय रेलि चिनी बुबाग्रानो ते सुप्रीम कोर्ट दंबो हाइनो हामबाय या फर तानी के चिनी लॉन्ग टाइम डिमांड चिनी बीसी इलेक्शन 10 बছর रहोय बीसी इलेक्शन यांगमानि बागै चिनी तिप्रासा आम चाइयो ब्लाइ के रां पैसा ब्लॉकेट खाइजाखा ताबंनि राज्य सरकार बाय हानि बागै चिं कामी ओ चबा खाइमेनि लगे लगे ननि राज्य बुसुं पतर चबा खाइखा बीसी इलेक्शन नि बागै हाई कोर्ट नबो चबा खाइखा हाई कोर्ट ऑर्डर रजांगमानि न पर्यंत राज्य सरकार माने याखे चिनी तिप्रासा ने अधिकार न रयांगमानि बागै चिनी बुबाग्रा तंगमालिया सुप्रीम कोर्ट ब थांफिका मेआव सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर रखा जे एडीसी जनरल इलेक्शन बाय बाक्सा बीसी इलेक्शन नंबो मा खाइने हनै ऑर्डर रखा हानि बागै अमचिनि बागै ब्लैक कटर कप्लाय हाइसि जों आसो बसर रवै जे चबा खाइतमनि अम मियाफ्र चिनि कप्लायनि छाल अरनो जों प्रमाण मावो लाइव मावो जों नयै फायो जेफ्र जों थानसाके चबा खाइखांके जों कप्लाय उमो अमा हाइने हाइ चिनो मियाफ्रनि छाल फोरोङै जाफिका जतदिन जों थानसाके चबा खाइने ततदिन जों कप्लायनाय ने चिनि राजनि बागै चिनि महाराजानि नेतृत्वे जों ताबक चबा खाइतमनि चिनि अधिकार विभाग न मानाय अमा फुनोइ रखा मियाफ्रनि छाल दिनै जों बीसी इलेक्शन यानि बागै फाइनेंस कमिशन गाइडलाइन रखा जे लोकल बॉडी व रां फाइनेंस हिंखांके जतनि निर्वाचित प्रतिनिधि तंगनि नांनाय निर्वाचित प्रतिनिधि प्रपोजल रखेছি कामयाम चाइयो लामा करे ते करे ने स्कूल एजुकेशन हाया इलेक्ट्रिसिटी फैसिलिटी हाया हेल्थ केयर फैसिलिटी हाया रोड कनेक्टिविटी हाया बत्र न कक सानानि हिंके चिनि निर्वाचित सदस्य चेयरमैन मेंबर रक तंगनि नांनाय फेबा जोनो 10 বছর रवै चिनि एडीसी विलेज कमिटी न इलेक्शन खायाके जोनो रां सावनि पर्यंत ताबुनि राज्य सरकार बंद के खाइ दङखा बनि बागै चिनि बुबाग्रा तंगमालिया सुप्रीम कोर्ट जरा चबा खाइ मियाफ्र कप्लाइंखा हिसाब खाइनाय खांके प्रति बছর যদি काइसा एडीसी विलेज 3 কোটি चिनि रां फायनि दङो मिनिमाम 3 কোটি যদি
5 বছরनि 587 एडिसि विलेजनि 3 कोटी के रां हिसाब खायके 5 बছराव 15,000 कोटी टाका चिनि गामियाव डेभलपमेन्ट नि सामों इंनानि तंमनि फियाबा जोंनो रांखौ कासै रखा हायछि राज्य सरकार और जागा सुरु त्रिपुरा मथासिमि लसैया जारा बीजेपी खायनाय शासक दल हुनै दम इंजाबै तंनाय साक्सानो खाट खाला बटै तंनाय बरबो लसनि खाहायछि दिनै जों सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर रोमानि बागै चिनि त्रिपुरासानि गप्लायनि सालंखा बीसी इलेक्शन तामं खांके 587 एडिसि विलेज जों जत जागानो गप्लायनाय तालिंके त्रिपुरासारक जतनो बुसिखा जे जोंनो अधिकार याके तंमानि ताबो बीसी इलेक्शन कमिटी जदि डिक्लेयर खायखांके बरक जत त्रिपुरासारक चिनि लगे थानसानि मारिगो चबा खायने हनै रेडी लायजाय एवं जों गप्लायनाय बरक और बीसी इलेक्शन चेनाई हनै सिवै चिनि अधिकार या अथच पक्ष साफ्रंके राज्य ताबो राज्यनि शासन करे राजनि शासन करे हिंखांके तानि इलेक्शन खाया दिनै बुबाग्रा डेमोक्रेसी न पयतो सामने बागै गणतांत्रिक न पयतो सामने बागै गणतांत्रिक माध्यमे चबा खायै जोंनो निर्वाचित खायनायनि सुजुरदि जों गामिनि सरकार जोंनि गामिनि सरकार जोंनो चंनायनि सुजुरदि हनै जों बुबाग्रा सुप्रीम कोर्ट जरा सखा जोंनि गामिनि सरकार खांके विलेज कमिटी माने जोंनि गामिनि सरकार खांके जोंनो गाहाम हाया नायनायनि बागै जोंनि प्रतिनिधि चंजाक तनाय जोंनि बागै पक्ष सानाय तनाय फाइनाय सालो ताबो एप्रिल नि बिसिङाव एप्रिल 20 तारिख नि बिसिङाव बरक बीसी इलेक्शन पूरा कोड ऑफ कंडक्ट पाइरवे जोंनि प्रतिनिधि चंजाक पाइबेने आफोची चिनि बीसी इलेक्शन पाइमानि यागलो प्रतिनिधि र चिनि गामि आमचाइनि हामखायनो जों सामं खायमानाय एतो दिन जों सामं खायमालिया चिनि विलेज कमिटी नि बरगराव कुनु साजाने गोरों तंमानि ताबक जों मासिनाय गां पाइथाव मन सानि मुसु जों थानसा के चबा खायखांके जों गप्लायङो जों आगे बुति जे जों नेतृत्व नखा 17 बছর পরে एडिसि मानमानि ताबक जों कामा चिकन अधिकार न फाइट खायै थानसा के चबा खायखांके जों गप्लायङो ओलाबो चिनि ग्रेटर त्रिपुरालैंड तेचिनि सांविधानिक अधिकार जों मानाय जुदि थानसा के चबा खायखांके Mr. Ranjit Kumar, you take your instructions, file a comprehensive affidavit in light of this development, I'll do that. and then give us a specific time frame within which you can hold the election and complete the delimitation With 2 exercise. weeks, I will give a proper affidavit because this is spread into 3 affidavits, not in one. Somehow I missed to see it also. I'm sorry about that. They have, your lordship will recollect that in July 22 and then again in July 24, they had given the undertakings to the High Court. They will complete the process. Now, I don't want them to have the 4th excuse that there is some district council which is coming up. That cannot be a reason for not having conducted this for 5 years. They have their committees which are running it now. Each time it can't be that there's some new obstacle that is coming up. Where is their ground taken that they were not able to hold because of those new councils? That is in their, if your lordship sees the first main affidavit at para 25. Just give us which date it would be. It is dated 5th January 26. And how much, what was their undertaking in respect of delimitation exercise? Delimitation was not an undertaking because the delimitation issue was raised now belatedly. And even Before us only. Yes, and even for delimitation, there's a 3-judge decision of your lordships in Suresh Mahajan, which says that when this was dealing with Madhya Pradesh, but saying that when you're dealing with elections, this should not detain you. Para 11 of this judgment. Now from 21 onwards, repeated petitions have been filed for these 587 village committees. Tentative schedules were solicited and given. If your lordship sees page 109, 108 and 109 of the main writ petition paper book, the High Court notes its order of 13 July 2022, which is what this is a part of, and it starts at page 102. I'm just taking your lordship immediately to the relevant part because compliance was sought.
and an affidavit has been filed. Bottom of page 107, top of 108. Yes. Yes, Maloj's Malwan. Yes, main writ petition paper book, page 108. Yes. This is taken from their affidavit. Full table is laid out. As long ago in July 2022. At that time, there's no problem of delimitation, etc. They say they need 137 days from then to finalize the roles, etc. Roles have been finalized today. So that is not a reason for any further detention. Para 7. So tell us one. Yes. Now the TT, DC elections have to be held because their term has also come to an end in April. Yes. So why can't the village as well as the Correct. district be held simultaneously? Lordship. The only question is with reference to that. There may Why be can't other. both be held simultaneously? Yes. Simultaneous for cost cutting, I think, would be fair. April. But the only problem is that for conducting that, now we are pushing the envelope once again for the district committee because that will fall vacant only after 2 or 3 months. No, April. Today we are in February. Anyway, today even if a notification is issued, it will take some time. It will take some time. So April, I think, you should require take instructions. I will and take go simultaneously. Lordship, Yes, maybe just Lordship, 2 weeks time. yes. I'm requesting for. If your lordship can record that. No. Let him take instructions. Yes, Lord. True. I think No, that but- save time, cost, and Yeah. nothing. No, I'll come back to your Lordship, Lord. Yeah. I'll come back to your Lordship. All Give me 2 weeks time only to file this affidavit. Lordship may keep it just immediately after Holy reopening, Lord. We are opening on the 9th of March. Any day. But what about the judgment which has been cited that Yes. delimitation exercise cannot defer the holding of election? What do you say on that? And then your Lordship Mr. will. Kumar, now you are going to have elections in April with regard to the tribal Lord, the district committee. district council So if the district council and the village panchayat is what for the village committee is what your Lordships are putting to me. no, for the district committee, we are willing to go ahead with the election in April. Yes, Lord, that is. So therefore, the electoral rolls are Yes, so so this cannot be a ground. the electoral roll preparation is not in my hand. Milord. No, but the electoral roll is final. There's no dispute on that. But Already that is final. done There is some, They placed it on Milord, because this has been withdrawn now, Milord. Yes. So therefore, the problem is now. So therefore, Milord, I need to take instructions on that. So even assuming what you have pointed out from the judgment, Yes. this is a 2022 Judgment, Milord. So thereafter, Milord, And now we are in 2026. We hope and trust So this which is the top apex body in this hierarchy? ADC. the council, Milord, Yes. which is under the 6th schedule of the Constitution. So district That council council is is, under the 6th schedule of the Constitution. that's right. And thereafter there are Under this, there would be village committee. yes. So there are 1979 rules. And election to the members of this council, Yes. TTADC, Yes. is from those representing the village committees or independent? No. Correct. So therefore, Both just, can be held. Then simultaneously both can be held. so therefore, your Lordship may give me 2 weeks time. I'll take proper instructions, Milord, file a proper affidavit, as your Lordship put it to me, Milord. Because if Have it on the 9th of March when the court reopens, or the 10th March, whichever is convenient. There's no problem, Milord. I have a suggestion that it should be this side of the vacation because 18th April is when that district council comes to an end. So you have to have the new body in place by then, which is why if it's pushed into the middle of March, after which you have to notify, have the elections, and then it goes well. let us have it in the last week of the 6 weeks, Milord, from 9th of March to 18th of April. So No, but therefore, Why cut it too fine? No. Why not have it in the last week of I February? think, Milord, somebody else will appear there, Milord. I have some difficulty, Milord. I'm so sorry to say this.
sini yang kumulung pat mandai tai sini takarjala o jagan joro sigar no prai 1.5 থেকে 2,000 বাইক তোমার জন্য সিগার জমানজাক যদি kumulung am চাই কাইসা পিসফুল বাগলি খায় থাকি দङ सिन YTF एबा तेरमोसन तरफ থেকে अबन मेन चिन आसि मुंखा नर जतन साइमानो kumulung am चायो o একটা দল আঙা দল বুং ফা থাঙ্গা আমর ফাই যিনি kumulung প্রায় আগিব নুখা নরস আম নুখা যিনি kumulung am চাयो যে পিসফুল মি দङ মানে যে শান্তি মি দङ মানে আবনো নস খাই নাই দङ বড় আবন জানি কে বং বসাং বং নাসি मुंखा बं बसां जे एडिसि इलेक्शनाव जेबो जों अबनो जों tin nukurang ma kasin kumulung am ten borma जों मेस राम जों दिन सिनो बागरिल बिसिंते ताकुते बुक सं बय kumulung am चाइनो peaceful शान्तिके मतन नाय फानो जों तेब्रामो थारो जों YTF रक जों दिनम एक मेस दंनाय kumulung am चाइयो जों दिन शान्ति बाबे जों बागरिल खायै अबन चिनि कलकाता मुं दंनाय kumulung am चाइनो शान्तिके peaceful तनंथों जों नासि मुसियाव कासिया ता कासे कक जों और नगै दङ किसु और सामु हामे खायै रक किसु जागा चिनि जार तेमो जाखाय दंनाय एबा सिङाव जागाव जारा दिनमजों सापुटार बंनबो नगरवा हाबै हुमकि दुमकि आजि जों आपला सिरि दंला दर नु खनाव जों खरस ताखु अद प्रेस मिडियाम बजन बर फियगलिया गोबां नासि मुं तामो जों अबो सारामु जोंगो नरम साबदानों दे जों रेडि दंहासै जों जेबो खायना चेंनाय अर कि केमा बाथागला जेबो जों दि जाया चिन नासि मुंआबो या चिन पार्टी नासि मुंआबो चिन बुवा नासि मुंआबो या जों माइ 20% हामग्राय 20% दफान हामग्राय फिसा बर नाय दङ अजा सफरना बागै एके मेस न जों सिगा रेडि दङ अर प्राय 1.5 থেকে 2,000 বাইক फाइजाक जों मजरी चें खांगे अर किन्तु ते बाथा मुं दंलाय गेला ताखुसं आबागै हुसिया रंदे ताई kumulung am चाइनो शान्तिके तंदे तबाय न सखायन राजियासि हामबाय তিনি kumulung syndicate নিশিমবু সুদরা বাইক রেলি তো जों अर चिन kumulung सार्केल पुरा प्राय अर kumulung जो एरिया दं माने जों मन पुरा कभार खायनाय ताब जों अर सिम चेङै जों ताब जय गोबिन्दे कला बागानते दसरामते जों एन ताब काटं बे हाबो जों हनाय हामबाय যতন সিও কয়েকদিন সিগাं যেয়ার kumulung দুগমালি হাতে গানা যেটা চিনি বিজেপি নি পার্টি অফিস ইনগ্রেশন মানে আদিন মুখ্যমন্ত্রী ফাইयै পার্টি অফিস ইনগ্রেশন খাইকা বংনি পান্ডা কাসাং কাসাং পাইকা পাই মানে পরে जोंहार साइमन जे इनग्रेशन या सिनि सिगांनो सालसा सिगाङो जेआर नि चिनि मीडिया खरकसा चिनि बर मुनां आशिष बुजाक मानि आबनो तयै kumulung am चाइ बेलायखे माने तुम फाजा खाइखे गोबां मा निउस लगन नुगै दं माने अबनो परेबो जेआर तैसा तिप्रामा थानो बेरै बीजेपी नि पार्टी फ्लैग बैनर सबाय हनै जेटा ताय समायके आतंक खलायै ताई चिनि बरम गोनां समित देबरमान नागा खमखि रगैखा आबनो तैनो जों ताबो अरनि जत बरक ताइसे वान चुगलायै अर जों चाबलायखा जेआर जगाव जों बाइक रैली खायमाने कारण अबनो जों एरियन बरक कुनो आतंक थांदे अर ताबो तिप्रामा थानि यागनो जे जत किछु सम्पूर्ण बेजो दङ एरियाव जत किछु तंगचांनो नष्ट खायनाय रगना जुदि अबाय खलायखा बरनो जों सतर्क बानि दङ इनि तंगचांनो बिसिनो बाइक रैली खायनाय अर मुंसाबोनो केबं तंगला बने बगने बाइक रैली खायमान बिसिनो जत लोको खायखा जरा kumulung am चाइ रगना बरनो तंगचांनो हालक सिपचारनाने हायखाय कुनो आतंक गय गोसां गोसां kumulung एरियाव तंगनान बगने तिनिन जे बाइक रैली खायमाने बने बगने तिनिन टारगेट जों वानचुका चिनारा जों जे लोकल नि जत इउ दंनो कबमान परा बोसोर तामा साइनिया जों बोसोर बाइक ना जों ताबो जों जरा चिनो खावजने एबा अबायके चिनो ताव बाइक ताबो जरा एरन चिंलाय हायखा जत बरक खायले दङ बने बगे तामो नाय जों साइनिया फियाबा जों असल चिन मेसेज जों जरा जे तंगचांनो नष्ट खायनाय हायखा जरा दुष्कृति गारे अमायके एरिया न जरे गुनु गाय नष्ट खाय आतंक सृष्टि खायनाय बरनो सतर्क बाननाय जुदि अमाय तायसे जुदि अमाय दंगाय बरनो जों अमायके बायके नंगर kumulung tangचांनो नष्ट खायना बने पाल्टा जवाब पुरान बगने जों तियारनान बगने तिने जे बाइक रैली खायलिदों हामबाय सुंदर लोगिनानि बागिराय मोलेर चिनि लेरे चिनि हाबुबुग्लानि लेरे जत थानसा खायले चिनि नायथो खायना चिनो लेरवो मुसानजा गनि बागै जत बाइक चिनि
suruhka joto amtai neta koktai mayagrang habubugrana hamjana Pamitnya tuh logian badan, jonter berkuya, jonter nolaknya, kini pantai hayo, kesan kai sendanai, orang bersen krok sama pro, oh kumulung area, monosili koibo, joto amkai kami logo, kaum ketang naga bagai, boy ketang naga bagai, kini oh pantai main untuk sini, bocor ke sini, lady keluar kai zang, mau tuh joto pambang terkai nai, joto pantai kai nai. Kini doa habu bukan nilai dua, nopo pakai try korai jodoh, hal bahasa kena cuma lagi orang bayi bis kali kini ni lama dong, kotor kaitan bayi ni koi jauh, boleh ni jalan naik top lady, naik ke bawah, kani am tergo, kotor kotor, habu bukan maik nang, cuma tamu bukan tunggu, masa tak cakap nago, botan orang bayi ni, saya bapak lagi saya bapak kiki. Satu jam berbuka, satu jam berbuka, dalam yang kosong ka. Morbai sini mesti hujan bayi, kini habul gula bayi, hak bayi semua, pancam baca cuman bayi. Morbai joto kami ambil takut bayi bukan tenang no, bahar nomor sini leri ni, bisumpi nasa nak layo, joto kantor onai, onai no, joto kantor onai, joto kesan mana bayi, boleh ni habul gula ni leri. Already was not a financial supply because no, and it cannot come to my kind. In this hollow thing, there is a function I supply. I don't like that. But again, Kini Borova Kabana, Kini Mayagan, Bubukanin, Hantan Maro Simpulu, Wala Chuana Kana, Okum Yawa, Joto, Hanton, Hanton, Okum Lampa, Haitan, Kabamasun. Bang kesan kai tong bayi ni kau tahu. Orang bayi no, kebangga budi bangsa bayi kuri ni ni, kebangga hal apa kuri ni, baik kebangga hukum hukum ciri mana, semua bangsa ni, elkan bang kuri jodoh bangsa ni. Kapten kuda, bukan wajah negara panjang betul-betul percaya, wajah negara panjang betul-betul percaya. पीछे बड़े कुंड का बाहर वाला कासवान बगैर में पागल हो तो तुरंत पाए बैठे पीछे बड़े कुंड का बाहर वाला कासवान बगैर में पागल हो तो तुरंत पाए बैठे ए भाई पागल हुई यार पीछे मेरे भाई पागल हुई यार क्या बताओ लोग वाइट वाला लोग क्या बताओ मेरे बच्चे ने पागल हो तो तुरंत पाए बैठे क्या बताओ मेरे बच्चे ने पागल हो तो तुरंत पाए बैठे Kita berada di dalam lewat jalan saya baca. Bukan logo. Kita berada di dalam lewat jalan saya baca. Bos kalau coba bisi berburu bakso, bos kalau coba bisi berburu bakso, bukan air kotor, wajib air kotor, kita air kotor, kita air kotor, wajib menjadi pemain bola wajib menjadi pemain bola BJP kuda asal begitu panjang waktu private. BJP kuda asal begitu panjang waktu private. BJP kuda asal begitu panjang waktu private. BJP panjang. Kini kini lama saya kena semua lagi tu. Semua kampung orang lain tu semua orang kena. Kini orang hapu bukan ni lagi. Jodoh hai macam ni lagi. Kalau dah hambai. Mana pun sini, ini lagi lagi lagi. Oh jangan asal yang tu jodoh aku kau itu. Logo pemuda hai no. Kini hantar kau sini. Kini mai kau hapu bukan kau sini. Jodoh hantar hai ni. Jodoh hantar mai kau sini. Kita itu sini. Kini bukan para orang sini.
하시느냐 신이 조금 서로 버리시느냐 모르는 신이 감히 앞에서 동서랑 동거로는 다 타리고 산나도 구이는 온송기로 바로 가이는 마케로 가이는 도움도 나오건 길이 만드는 말에 이 우리 소파는 둘이 두꺼운 바람이는 어서바로 웃기 sini maya dengan habulan rano dengan asuk kampulai dulu sini makai stok kaino dengan raut sini kumaran kecil kecil dengan miskinan abani bagai joto bhaganan takut tay bikun tengno dengan sabai kubai kojawo besar ni salo dengan sini kumaran dengan kampulai tahan dulu rangkap le jagawa sebe sini makai stok kaino dengan miskinan abani bagai dengan tanah musuhku sini kunci barang sete sini topono sini jat tentu rumah istri dia berbabak kaitu koko tangga tengah bahai nekar rumah sini naik tengah bahai mobil rumah lama makan sunai abani bagai takut kai buku ampai ni takut kai buku Senhasal pagi kaya, sebab sini topa, sebab sini jati, sini mana itu logo. Amune bagai takut saya bukan semua, amune sana nayo. Sentai meja, sini Maharashtra, sini di Brahmano, sangat jadi tua. Sensuai kaya bagai, ampai ni takut saya bukan semua, sentai jauh. Amune mesti saya sana nayo. जरा किसी माटी आमी तो मर जाऊंगा लेकिन एक रास्ता को कुछ दे के जाओ जीतेगा तो हारेगा तो लेकिन इस बार वन लास्ट फाइट तो करके रहेगा Tripura is coming. Are you ready? Baca
So we will fight, yeah, for our rights. So we'll do or die. So no matter what, yeah. So we will fight, yeah, for our rights. So we'll do or die. So no matter what. Toda la doncella, Gini ya compañista, Habakaya me conoce pasaha. Gini bao ye saya po, biskan ni bata laina, Hare ya ke jule tola wok laina. Habakra, Gini bao baca ha, Gini choko bungno sabo ke laina. Habakra, Gini bao baca ha, Gini choko bungno sabo ke laina. मैं मर जाऊंगा लेकिन पीपरासा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार वन लास्ट फाइट तो करके रहेगा। Tripura is coming. Are you ready? Friday night, Satin Baye, so let's fight tonight. So we will fight, yeah, for our rights. So we'll do or die. So no matter what, yeah. So we will fight, yeah, for our rights. So we'll do or die. So no matter what. Toda la doncella, Gini ya compañista, Habakaya me conoce pasaha. Gini bao ye saya po, biskan ni bata laina, Hare ya ke jule tola wok laina. Bung
मैं मर जाऊंगा लेकिन पिपरासा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार वन लास्ट फाइट तो करके रहेगा। Tripura is coming. Are you ready?